біздің бәсекеге қабілеттілігіміз төмендеп барады. Жұмысты ширатқан жөн, ол үшін цифрлық жүйелерге иек артуымыз керек. Парламенттік тыңдауға дайындық аясында ауыл шаруашылығы саласының мамандарымен өткен кездесуде сенат спикері Дариға Назарбаева осылай деді. Жиынға министрлік өкілдерімен қатар Ақмола, Қарағанды және Түркістан облыстарының ветеринария және ауыл шаруашылығы басқармаларының басшылары қатысты. Талқыға түскен тақырып өте көп. Айталық, статистика комитетінің төрағасы мал есебін жүргізу рәсімдерін пысықтау қажет дейді. Сондай-ақ ветеринарлық станциялар мен пункттерде маман саны қажетті мөлшерде емес. Дариға Назарбаева агроөнеркәсіп кешенін сандық технологияларға икемдеу, малға бирка салуды ынталандыру, ғарыштық мониторинг жүйесін пайдалану секілді бастамаларды қолдайтындығын білдірді.